Hello guys, dana guys, nag-harvest ng mga senior sa ilang garden guys. Ilan mo na yung garden guys, dito guys, oh. Na guys, oh, yung kilabatong guys, amuha kilabatong guys. Oh. Yang ilang, naupaw na ilang taong, ano guys, oh, ilang tangkong. Nasla yung mga, nasa tambok ilang okra guys, nara, ala kanindot lang okra guys, oy. Daghan sa harvest nga kan guys, oh, guys, oh. Tangkong lang guys, oh. Pagundog mo ng mga senior guys, ay dako kayo sa garden guys, oh. Ilang garden guys, sila doon guys, nagimahimo guys, oh. Matabang. Na guys, oh, ilang garden guys, oh. Na. Ipost ko na kayo, no? Na. Gapon sa may abot guys, sa garden na sila guys. Pasprihan lang yun na. Yan dapat siya nga rin ko, so na